Kalau akhirnya kaki lu gua patah-patahin. Jangan sombong lah, Kang Oded lah. Orang memang kalau lagi demen perempuan udah berani aja ya. Iya, demi ayam beb. Lah, biar katanya hujan kita narik-narik perempuan, buset deh. Mantap. Udah gak kerasa dingin. Udah sergap bener. Bawaannya emang berani. Berani, berani malu. Berani hutang, berani semua, berani semua. Rasen payah. Apa? Ya kalau lo emang jadi pengganggu, jangan salahin gua kalau akhirnya gua kasar sama di situ si bangsat. Kita tangkap si bangsat. Hati-hati. Mundur, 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 nanti kakak yang berobat. Mundur, mundur, mundur. Mana Kang Del? Pagi itu jauh bener lu. Jadi ini mah Kang Del, bahannya Kang Del. Kita terusin ngelamar Juragan Kunti Nalibrata lah, jangan setengah-setengah. Kalau kita punya keinginan, Kalau setengah-setengah aturan terlaksana, jadi nggak terlaksana. Iya, lanjut terus. Lanjut terus, orang-orang mau punya bini ngakalin perempuan. Perempuan mau punya anak. Kita perjanjian gua, kalau gua jadi sekali mau gua kasih ngintip dah. Iya. Ya, gua kasih bolong pagarnya. Gede-gede ya bolongnya ya. Siapa yang tahu dia ini jembatannya nih? Rosa apa kagak? Lah. Ayo langsung nyai. Kunti Nalibrata ini hanya datang dalam langsung. Berangkatnya Dawala maupun Ala Garing langsung menuju istana negara Amarta. Kebetulan di istana negara Amarta udah datang Aswatama yang juga sama membawa lamaran buat Wiku Daruna, dia punya orang tua. Akhirnya lamaran antara Dawala maupun Aswatama bentrok di istana Indraprasta. Ya, inilah istana negara Amarta, sampainya dua lamaran antara Aswatama juga si Dawala dari Tegal Karangtumaritis. Rai Mas Adik Kakang Bratasena I. Kenapa Kakang? Yang kita tunggu udah datang ini teh lamaran dari Rama Wikudarona Kakang Aswatama. Waduh, benar bawa pasukan, bawa rombongan. Masuk Kakang Aswatama, masuk. Masuk dulu Kakang Aswatama. Di kota Bandung, keadilan merdeka, orang wajib gawe siang jadi panglipur, karena kamu Sabar Neng, sabar. Masuk Kakang Aswatama, masuk, masuk. Melepas sirda dosa, Jakarta terzauyunan, Jakarta terzauyunan. Rambut yang terpilih, kumanya Rasa. Sedundur kali samun pakulingan. Ya sapinti trimpa patetan samya murad Balimbing lan jeruk manis lan jeruk manis. Besarnya gunung yang paling besar bila dibandingkan hati Dharma Kusuma pada saat ini masih lebih gedean hati Dharma Kusuma. Ini karena kedatangan tamu agung dari negara Astina, Kakang Aswatama. Terima kasih atas kedatangan Kakang Aswatama di Istana Indraprasta. Jangan lagi sifatnya Gusti Prabu Dharma Kusuma. Aswatama juga rasa bangga, rasa senang dan sebab datang ke Istana Indraprasta diterima pada Raja Agung Negara Amarta. Ya sama-sama Kakang Aswatama. Ya tentu Kakang Aswatama jauh dari Astina sampai di Istana Indraprasta.